Ndengenine atani papa pesaka.
Bwana Maisha mwaramutse? Mwaramutse neza. Ngo numva umeze nkaho uri mu misozi? Ndi mu muhanda ariko ndi ku ruhande imodoka zirimo ziratambuka. Okay, twihuse cyane. Hari amakuru ejo yiri wacicikana yuko abazarendo bashobora kuba barishubije ibice bari bavanywe na M23. Ayo makuru hari icyo waba uyaziho? Ese nk'umuntu uri hafi yaho umunsi w'ejo wiriwe gute? Mu minota 5 duhe isura y'umunsi w'ejo. Nibyo ku munsi w'ejo mu rukerera saa 9 za mu gitondo nibwo abasirikari b'umutwe wa M23 bari ku musozi witwa Gicwa, ariko nanone ni axe ya Kirorirwe hamwe bari barwaniye ubushize abazalendo bafatanyije na FRDC bari bafashe aho bita ku Nturo no kuri Petit Masisi hose ni muri Kirorirwe, gusa M23 yari yasigaye hejuru za Gicwa, ari naho bakoreye repuri cyangwa se gusubira inyuma. Ubwo nyuma yaho rero baje kongera kurwana, M23 yisubiza utwo duce isa nk'iyerekeza Isake, igeze aho bita ku Rugi, inambura FRDC agace ka Rugi aho bari. Ubwo ku munsi w'ejo mu gitondo rero nibwo hongeye kuza ikindi gitero, ariko gituruka muri axe yahitwa za Rushinga. Kuri uriya musozi hari defense ya M23, nanone hirya yawo bibangikanye hafi nko muri metero nka 500-600 hakaba indi defense y'ingabo za EAC. Nuvuga defense uvuga ibirindiro kuko harimo abantu batazi. Yego. Hari ibirindiro bya EAC muri metero 500 cyangwa 600. Ubwo rero mu birindiro bya EAC ariko wahagarara ahantu hamwe tukabanza tukavugana. N'ubundi magazano hamwe no ko ari kunyura imodoka nyinshi akashaka ahantu magarara. Sa nk'utekinga kava ahantu wihishemo gake ku buryo reka nekinge kava nihishe. Nibyo no kuvuga ngo muri iyo axe ya EAC harimo nibo bahacungaga. Nizere ko none ahangaha muri turakumva neza. Ariko ubwo utubwire wihuta kugira ngo amasaha ataza kudufata. Yego, no kuvuga ngo muri cyo cyerekezo cya EAC urumva EAC niyo yahacungaga. Noneho abari bari kugiye ntujye kure cyane, tubwire ejo ese wazarendo baba bishubije uduce M23 yari yabavanyemo ubu ngubu aho tuvugira. No kuvuga ngo ibyo bice M23 yabivuyemo, yarakubiswe ibivamo. Yego bararwanye, ariko ikiriho ntago ari abazalendo barwanyije M23 ukurikije ukuntu barashwe. Ni bande? N'amakuru dukura muri kariya gace bivugwa yuko ari abasirikari ba Special Force ndetse n'abariya bacanshuro ba Wagner bifashishije igice kiri mu cyerekezo cy'ibirindiro bya EAC. Barangije baturuka mu watakira ngo barahavuye. Nibyo urebye ibitero byabaye, ni igitero gikomeye kitagabwe n'abazalendo, bivugwa ko cyagabwe n'abakomando ba FRDC. Bamwe bavuye muri Israel cyangwa bamwe bo muri Jungle? Ni bamwe bavuye muri Israel na Batayo Crap yari iyobowe na Colonel Ruhinda ni FDL. Noneho hakabamo n'ingabo z'u Burundi zimwe zinjiye mu mutwe wa FRDC.
n'abariya ba Wagner. No kuvuga ngo uburyo bajemo ngo baje bambaye ziriya za night vision. na marinette y'ijoro. Yego y'ijoro atuma bareba, baza bafite intwaro za silence zitavuga. Ku buryo abari bari aho ngaho nabo basa nkaho batunguwe. Uburyo rero igitero cyagenze ni ukuvuga ngo bafashe icyo bita sheringi kuminja ibisasu bakoresheje ibifaru n'imbunda byaturukaga ruguru aho bita za Kagusa na za Kagusa. Noneho batangiye gusheringa abandi bakurikira kwa gusheringa bitegura kurwana n'abandi bari bamaze kubageramo. Ariko nk'uko n'abayobozi bari mu 23 babyemeje bavuga yuko ngo ubundi igitero cyaturutse mu cyerekezo cy'ibirindiro bya EAC. Bakeka yuko wenda bashobora kuba barafashijwe kuko bavuga yuko ngo bari abantu bashobora kuba hari abo bari barabitse mu kigo cyabo. Hari abo bari barabitse mu kigo cyabo cyagiye haba urugamba y'umuventura ibakura muri kariya gace, ngo hari abasubiyeyo bashobora kuba baragiye muri kiriya kigo bagasigaramo, abandi bakiruka bo bakibwira ko banesheje umwanzi. Ubwo rero M23 ubwo ntibigaragaza yuko M23 imaze kurengwa n'amayeri y'urugamba. Urebye harimo amayeri menshi muri ruriya rugamba, menshi cyane. Kuko urumva bo bakimara kuhava bahise bava vuba bahita bafata abazarendu babazana aho ngaho ku buryo bwakeye nka saa moya abazarendu bamaze kuhagera, bamaze gukaba, byitwe ko aribo barwanya. Abandi bagiye nta casualty zagaragaye ku ruhande muri icyo gitero. M23 yaratakaje bigaragara rwose kuko uburyo batunguwe bararashwe. Bigaragara uretse ko nanone na FRDC nayo yaratakaje kuko mu makuru twabwiwe n'abari hakurya yabavugaga yuko ambulance nazo zatwaraga imirambo n'abakomeretse zanyuraga Isake zerekeza mu mujyi wa Goma. Urumva rero gusakirana kwa bose baratakaje. Ubu ngubu M23 yahise hava isubira inyuma ibirometero nka 3. Gusa isaha n'isaha ushobora kumva nanone rwambikanye kuko ikigaragara cyo kari agasozi kari strategique. Kuko uri kuri Gicwa ashobora kurasa mu mpande zose zo muri Masisi. Ubu kugeza uno munsi wa none nta mirwano ihari muri aya masaha. Imirwano irahari ahitwa Tongo. Yazindukiyemo uyu munsi? Yazindukiyemo uyu munsi. Gusa hariya aho nta mirwano ihari. Ariko bari kurwana ahantu henshi. Ndi kumva Tongo, umva Nturo, umva ngo Munyiragongo, ngaho ngo Kibumba barashe ibisasu biremereye. Ukumva imirwanira ahantu henshi rero. Urumva bagiye bataka mu mpande zose zitandukanye, bisa nkaho ari ugucanganyikisha gutesha umutwe M23 mu bice bitandukanye. Tongo ni muri Rucuru. Ejo barwanya bita Kinyandonyi. Urumva mu gihe hari imirwano hari za Kirorirwe na Kinyandonyi yari hari. Gusa Kinyandonyi we M23 yabashije kwivuna umwanzi wabo. Nubwo hari aho yabashije gutsindwa igasubira inyuma. Ariko nawe soma kuri niba Rwanda Tribune bavuga ko hari agace kari gutegurirwamo urugamba ngo rukomeye rwo kubohoza Bunagana. Naho ngaho za Kinyandonyi. Kuko ni hirya za Kicanga kuri axe yerekeza za Nyamwirima. Nyamwirima ni ku mupaka wa Uganda na Congo. Ubwo ni nako gace umunsi w'ejo nibwo bari kwarwana, ariko nanone hashobora kongera kwaduka imirwano kuko bari gushaka kugira ngo babone iriya axe ishobora kubageza Bunagana unyuze Rucuru. Nanone urumva yuko nicyo cyerekezo. Gusa na Tongo nabo bashaka gufungura muhanda uva Rucuru ujya Masisi. Harya aho uvuze ngo ni Nyamirima. Yego. Hariya ntihaba ingabo za Uganda ziri muri uriya muryango wa Afurika y'Iburasirazuba? Kiwanja niho ziri. Nyamirima ari FRDC. Bivuze ko ingabo za Uganda nazo zagumye mu bigo rero. Bagumye mu bigo n'ingabo za Sudani y'Epfo muri axe zose barimo bararwana aho EAC yagiye deploying.
hariya watubwiye aba baje ngo b'abakomando bakarasa M23 baturutse hafi y'ibirindiro bya EAC. Ibyo birindiro biriho nde? Biriho Kenya, biriho abarundi, biriho nde? Birimo abasirikari b'abarundi bari mu butumwa bwa EAC. Hanyuma ongera umbwire ba basirikare b'abarundi bivugwa ko bari mu mirwano nabejo bararwanye? Yego bo bari kurwana buri munsi. No kuvuga ngo uburyo Kongo yahinduye strategy y'intambara yayihinduriye mu bazalendo. Uvuga ngo abazalendo nibo bari kurwana ariko nuvuga ngo harimo bose barimo na FRDC bose barimo. Ni strategy bahinduye. Reka tukureke rero ubwo uraza kutubwira ido nido uko babwije ikibe cyahindutse ku mirongo y'urugamba aho ngaho. Yego murakoze. Sawa.